Ok, cov phooj ywg na, sawv ntxov tsees ntawm peb xeev Minnesota yuav coj nej taug kev me ntsis na. Coj nej sawv ntxov taug kev mus tom xov tooj cua 690 na. Hnub no txog hnub rov qab mus hais xov tooj cua pub tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj no tau mloog lawm. Coj nej mus taug kev ntawm peb txoj kev 94 ntawm no mus txais 694, ces mam li mus rau tom Saint Paul lawm na. Sawv ntxov no tshav ntuj nrig, kho siab heev na. Hnub no twb poob los rau lub 8 hli ntuj tim 16 2020 lawm. Nws coj nej mus taug kev ua si tsav tsheb na. Kho siab kawg na cov phooj ywg na. Tam sim no ces twb yuav txog lub 9 hli Hmoob lawm lauj, twb txog lawm pib lawm lauj. Ces no cov nplooj xyoob nplooj ntoo, cov nplooj ntoo no ces ib vas thiv ob vas thiv tom ntej ces nej pom daj daj lawm na, pib daj zuj zus lawm lauj. Tam sim no tseem ntsuab, tab sis dhau plaws qhov no mus li ib ob vas thiv tom ntej no ces nplooj xyoob nplooj ntoo pib daj ces yuav rov qab pib zeeg dua lauj cov phooj ywg lauj. Zoo li na, ntawm peb xeev Minnesota lub caij lub nyoog ces zoo li ntawd na. Ces kuv los muab thaij thaum uas nplooj xyoob nplooj ntoo tseem ntsuab ntsuab no rau nej tau saib xwb na. Lub caij nyoog dhau ces cov nplooj xyoob nplooj ntoo no yuav daj zuj zus mus na. Peb tib neeg ces zoo ib yam li ntawd thiab, thaum yus laus lawm ces yus zoo li tsob ntoo, nplooj xyoob nplooj ntoo uas yuav daj zuj zus mus li thiab na. Ua dab tsi los ua thaum tseem noj qab nyob zoo no, kab mob los yeej tsis khiav thiab ces tsis yooj yim li os cov phooj ywg. Lub caij no thoob plaws hauv peb teb chaws Amelikas no mas mus qhov twg los yeej tsis yooj yim li na. Qhia rau nej paub li ntawd tias kab mob tseem loj heev, peb txoj kev ua neej nyob rau teb chaws Amelikas lub caij no mas nyuaj tas ib sim neej na. Mus sib saib sib xyuas xwb los twb tsis tau li thiab na. Ib yam li kuv yuav mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv los yog koj tsis nrog lawv nyob ib lub tsev lawm ces mus saib ces tsis tau li thiab na, nyuaj kawg na. Ces yeej yog ib qho nyuaj rau sawv daws nyob rau teb chaws Amelikas no kawg. Ntawm no ces yog txoj kev 694 uas mus rau tej tom Saint Paul lawm. Kuv muab thaij me ntsis rau nej, kom nej pom thiab, nej paub thiab. Nws tsis yooj yim rau lub neej tam sim no peb nyob Amelikas teb no na. Qhov no ib nyuag ci me ntsis os ces tej zaum nej yuav tsis tshua pom zoo na, rau qhov lub hnub peb tig rau lub hnub lawm. Txawm li cas los thaij taug kev rau nej saib, kom nej pom hais tias txoj kev 694 no zoo li cas. Txoj no ces yog txoj kev ua ib lub voj nyob rau ntawm peb lub xeev Minnesota los yog ob lub nroog Ntxaib no na. Nws ua ib lub voj xwb na. Koj mus ces yeej tsis kawg li, mus mus rov qab txog qhov qub, mus mus ces rov qab txog qhov qub xwb na. Nws ua ib lub circle, peb tias ua ib lub voj na. Koj mus mus tod rov qab tshwm qhov qub, mus mus rov qab tshwm qhov qub xwb na. Muaj ntau ntau lub city nyob rau hauv lub voj no na. Ok, muaj Brooklyn Park, Brooklyn Center, muaj no Minneapolis, muaj New Brighton, muaj Saint Paul, North Saint Paul, West Saint Paul, muaj Edina, muaj Eagan, muaj ntau lub lauj. Txoj kev no mus vim rau cov nroog no, ok. Ntawm no ces yog lub city New Brighton lawm, ces yuav mus rau Saint Paul lawm. Qhov no mus rau Saint Paul mas nws tseem tshuav deb li ntawm Phoos Xab Vam ntawd mus rau tom xeev na, tshuav deb li ntawd na. Tab sis tim no ces tsev sib tib kiag lawm xwb ces koj mus ces zoo nkaus tsis tshua deb thiab, khiav ceev ceev ces zoo nkaus tsis deb xwb na. Tam sim no kuv twb khiav 130 mais toj kilomev lawm na, 130 kilomev toj xuab moos na. Ces thib peb no ces yog 70 mais toj xuab moos na. Ces ceev heev na. Tab tom tawm tuaj mus xov tooj cua, txog hnub xov tooj cua lawm. Tus tsis mloog los tsis mloog, tus no xav mloog los yeej tos ntsoov lub caij lub nyoog thiab xwb. Yog yus txoj hauj lwm no ces yuav tau ua thiab. Lub caij no ces zoo li ntawd na. Peb tab tom tawm tuaj mus na. Hnub no tsheb kuj coob kawg thiab os hnub no. Sis mas yog hnub Sunday los yog vas thiv tim peb lawm lauj, tim peb sawv ntxov lauj. Tsheb yeej tsawg zog thiab, sawv ntxov no ces ib yog cov neeg uas yuav tuaj mus hauj lwm ib yam yus lawv thiaj tuaj thiab xwb. Tsis li ces sawv daws yeej pw lig lig mam sawv xwb na. Cov tuaj hauj lwm tsheb, tsam tsheb sawv ntxov no ces yog muaj hauj lwm tseem ceeb yuav tsum tuaj mus xwb mas thiaj li no na, ces thiaj tuaj xwb na. Yog cov lawv yuav mus tab laj mus ub mus no ces lub caij no muaj kab mob thiab ces neeg tsis tshua mus tab laj lawm thiab, ib yog ob tuaj lawv tos kom lig lig tab laj qhib lawm mam tawm thiab no na. Ces cov uas tuaj sawv ntxov li kuv no ces yeej yog tias tsam no mas yeej tsis ntxov thiab tab sis mas cov tuaj 7 moos 30 li no ces yeej yog cov muaj hauj lwm tseem ceeb lawv thiaj tuaj xwb, ok. Tsis ntawd ces lawv yeej tsis tuaj na. Nyob tom ko tom tsev noj tshais, npaj yuav coj me nyuam mus ub mus no ua si lawm xwb, tab sis kab mob no ntau no thiab ces twb tsis muaj neeg tawm rooj mus ncig ua si ua party ua ub ua no ua noj picnic los noj mov tom park li thiab lauj. Ces yog ib qho uas nyuaj rau sawv daws tas tas li na. Ntawm no ces nej pom cov paib zoo li no ces cov kev no mas lawv ua qhov twg los zoo ib yam li lauj. Teb chaws Amelikas no mas kev mas qhov twg los zoo ib yam nkaus na. Mas thaij ib lwm taug kev rau nej saib na. Ntawm no yog ib txoj kev tuaj tom Minneapolis Block Center tuaj mus rau Saint Paul na. Muaj ntau ntau txoj kev tuaj. Koj tuaj kev me los tau thiab, tab sis mas kev me no ces qeeb heev lawm, ces koj thiaj tau tuaj kev loj na. Kev loj ces tuaj ib txoj ces yog txoj 94, I-94 nej hnov no lawm, ces ib txoj yog txoj 64 no na. Ces txoj 64 no ces vas txaum tim no ces lawv muab kho lawv muab kaw tsis pub neeg tuaj lawm. Ces txoj no ces lawv qhib txoj no, lawv kaw ib txoj mas lawv tsum qhib ib txoj, rau qhov tsheb thiaj khiav tau. Thaij sawv ntxov rau nej saib no na, cov phooj ywg na. Qhov tshiab kawg lub caij no kuv xav tias nyob Nplog teb ces cov cog nplej ntxov na ces nplej twb yuav nkoov kav lawm lauj, twb yog lub cuaj hli ntuj lawm lauj. Tsiab peb caug ze ze lawm thiab lauj. Ntawm peb xeev Minnesota ces tsis muaj peb caug noj lawm thiab lauj. Lub teb chaws Amelikas no ces xyoo no tsis muaj ntau npas ncaws npas, tsis hais Amelikas los Hmoob tsis muaj noj tsiab peb caug, tsis muaj lwm yam li na. Ces sawv daws nyob ntshai kab mob nkaus xwb, ib hnub no neeg tuag txog phav phav leej xwb na, ces yeej ua tsis tau dab tsi, tawm rooj mus nraum zoov, mus lab a has, mus tab laj yuav tsum tau coj daim ntaub npog qhov ncauj na. Ces tsis yog ib qho yooj yim kiag li na, lub caij no mas nyuaj kawg nkaus rau peb Hmoob na. Hmoob thiab Mes Kas tib si na, tsis yog Hmoob xwb. Ces tsis yog ib qho yooj yim kiag rau peb sawv daws na. Kuv lam muab thaij taug kev ib lwm rau nej saib tias zoo li cas. Txoj kev ua neej nyob mas cov phooj ywg, tsis yooj yim kiag na. Tsis yooj yim kiag. Lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus, lub ntiaj teb pauv zuj zus, tsis zoo li qub lawm. Ces xyov peb puas yuav tau rov qab mus saib teb chaws Los Tsuas lawm thiab lauj. Xav kom tus kab mob no khiav sai sai es peb ho tau mus rov qab mus rau peb lub teb chaws kaj siab. Tab sis tsis paub tias yuav yog thaum twg es tus kab mob no thiaj yuav dhau es nyob hoom thiaj yuav ya es peb thiaj li yuav mus tau thiab lauj. Tsis yog qhov yooj yim rau sawv daws kiag. Ces ntawm no nej pom ob daim paib nram no ces sab xis no, kuv mus sab xis no, kuv mus lais kab sab xis no ces yuav mus rau Xeem Phos lawm na, ok. Kab sab laug ces mus rau pob nram ub lawm thiab. Mus no mus ces yuav mus Xov Tooj Cua lawm na. Hnub no huab cua zoo kawg, tsis muaj qhov cua li lauj. Tsis muaj qhov cua, tsis muaj qhov cua nplooj ntoo tsis co li na. Nplooj ntoo tsis co kiag. Los txais tau txoj kev 35 E lawm na, ok. 35 E. 35 E na, ces mus rau hauv downtown Saint Paul. 35 E ces mus rau downtown Saint Paul na. Nej pom yuav los nram no ces yog lub downtown Saint Paul. Tseem tshuav deb na mas txog na. Kho siab kawg, tej zaum kuv thaij tau tej zaum ib nyuag co me ntsis rau nej thiab na. Rau qhov kuv muab tus tuav coj los tuav, ces nws yuav co me ntsis, tab sis txawm li cas los nej lam saib. Kho siab kawg lub caij no. Dhau li puag ta kuv hais ntawd dhau kiag no ces nej tsis pom cov nplooj xyoob nplooj ntoo no ntsuab na, nej pom daj, ces ib co daj ib co yuav liab no na, cov nplooj xyoob nplooj ntoo no mas nws cov ntoo no mas zoo nkauj. Ib co yuav daj ib co yuav liab no mas mam poob no na. Ib co ces daj twb poob lawm, ib co ntsuab ntsuab los tseem twb poob lawm thiab, ces ib co mam li liab liab ces mam poob no na. Ces zoo li ntawd. Txoj kev nyob rau teb chaws no ces zoo li ntawd na, kuv yuav tawm ntawm no na, kuv tawm ntawm no ces kuv yuav mus Xov Tooj Cua na cov phooj ywg na. Kev tawm rau saum kev me na. Tawm saum kev me ces kuv coj nej mus Xov Tooj Cua na. Kev me ces ntawm no txoj kev no yog las pem tawm. Rov qab mus rau qhov hnub ci ces ntshe nej yuav tsum pom zoo thiab na. Pom cas los yus li ntawd na. Las pem tawm na, txoj kev las pem tawm na. Ces zeb xov tooj cua lawm tsam no. Tshav ntuj nrig, lub caij no mas ntoo tseem zoo nkauj kawg na, tab sis mas dhau plaws no ces nej pom ces nplooj ntoo lawv zeeg tag ces tej hnub ces zoo nkaus ntoo qhuav tag lawm na. Hnub ces zoo nkaus ntoo qhuav tag, tam sim no mas ntoo zoo nkauj tiag tiag na. Lub caij no mas ntoo zoo nkauj, nej tsis tshua pom tsev lub caij no na, qhov cov ntoo no nws loj los ces nws muab tsev thaiv tag na. Cov ntoo no ntsuab ntsuab ces cov nplooj no haib dhau ces thaiv cov tsev no tas, hauv no ces tsev li tsev xwb na. Tsev li tsev xwb. Cov ntoo no, hnub cov ntoo no zeeg tag ces, cov nplooj zeeg tag lawm ces ho pom tsev lawm xwb, cov ntoo ho zoo nkaus qhuav tas li lawm na. Ces thib no peb los rau txoj kev me no lawm lauj, txoj no yog txoj kev Penn Avenue lawm na. Penn Avenue lawm lauj. Yuav txog xov tooj cua lawm na, saib li 2 nas this 3 nas this tom ntej no ces txog na. No yog nroog Saint Paul lawm, sab east side Saint Paul na. Xov tooj cua yog lub ncaj ncaj kuv thaij ntawm no na, lub tsev me me aiv no na. Es kuv hla qhov no ces kuv lem mus no hauv no ces xov tooj cua nyob hauv no na. Ok, lub xov tooj cua ces yog lub no na. Ok, lub no na. Ntawm no yog ib lub chaw thiab xwb. Ok, xov tooj cua lauj. Xov tooj cua nyob hauv no. Number tsev ntawm no yog 336 Montana na. Peb xov tooj cua nyob rau hauv no lawm. Kuv yog nte tsheb qhov no, kuv yog mus hauv lawm. Peb mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Mus xov tooj cua kuv mam thaij rau nej saib dua na. Peb sib ntsib dua na, nyob zoo nej os.